أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين İlk olarak bütün Ahmedilere teşekkür etmek istiyorum. Onlar geçen günlerde benim düşmem ve yaralanmam üzerine olağanüstü bir şekilde hislerini beyan ettiler, sevgilerini ve çok çırpınarak dua ettiler benim için. Allah-u Teala hepinize bunun en iyi mükafatını nasip eylesin. İhlas ve vefada sizi daha da artırsın. Bu çağda Yüce Allah uğruna ve Allah-u Teala'nın buyruğuna göre birbirlerinin sevgisi, özellikle halifenin sevgisi ve ihlas ve vefa ve isar yalnız Ahmediye cemaatinde bulunabilir. Bu iki taraflı muhabbet Allah-u Teala yaratmıştır onu. Burada şu dahi belli olmuyor. Kim fazla başkası için his duyuyor sancısının. Bazen insan zannediyor cemaat üyelerinin hilafete karşı olan sevgileri son dereceye ulaşmıştır. Ve halife için cemaat üyeleriyle olan sevgisi var ya, bazı kimselerin öyle örnekleri var ki o seviyede değildir. Fakat her neyse iki taraflı bu sevgidir, iki taraflı bu alakadır bu. Ve söylediğim gibi öyle bir alakadır ki onu bir örneği dünyadaki akrabalıklarda bulunamaz. Hazreti 3. Halife Rahimahullah'ın bir cümlesi benim çok hoşuma gidiyor. O dedi ki halife ve cemaat bir vücudun iki ayrı ismidir. Bir varlığın. Bu sizin dualarınızın kabul edilişidir. Allah-u Teala'nın lütfuyla olağanüstü bir şekilde çabuk bir şekilde yaralar iyileşti. Doktor bey bana dedi ki yüz yaraları iyileşiyor çabuk. Fakat bunlar olağanüstü bir hız ile iyileştiler. Ben de bunu düşünmüyordum, beklemiyordum bunu. O kadar hızlı bir şekilde iyileştiler. Ben ona dediydim, tedavi bir yana asıl dualardır. Ahmediler o dualarda bulunuyorlar zaten. Ben dahi düşünüyordum. Birçok yara vardır.
iyileşinceye kadar 2 hafta en az gerekecek. Belki daha sonra belki bir iz baki kalabilir. Fakat Allah-u Teala'nın lütfuyla 7-8 günde hepsi temizlendi. Bu yaradan dolayı edindiğim tecrübe size söyleyeyim. Merhemi İsa ben sürdüm. Belli bir zaman önce Mir Mahmud Ahmed Nasir Süryani'ye göre bana bunu hazırladıydı bu melhemi. Ben onu şimdi kullandım. Aynı şekilde Calendula homeopatik krem vardır. Her ikisini kullandım. Fakat asıl şifa veren Allah'tır. Asıl şafi olan O'dur. Zikrettiğim ilaçlar şu bakımdan. Belki diğerler de istifade edebilirler. Bazen ihtiyaç duyulur. Her neyse. Şimdi dua edin. Yaranın geri kalan etkilerini dahi Allah-u Teala çabuk iyileştirsin, uzaklaştırsın. Onun kötü etkilerini. Yüce Allah'ın lütfu asıl güçtür. O dualarla elde edilir. Ben hatırlıyorum belli bir zaman önce benim omuzlarımda çok sancı vardı. Elini kaldıramıyordum. Bu da özel doktora gösterdim. Dedi ki bu sancı 6 haftadan 3-4 aya kadar geçebilir. Fakat birkaç gün sonra tekrar muayene etti. O ana kadar Allah-u Teala'nın lütfuyla %90 sancı iyileştiydi. Çok hayret içinde kaldı. Ben ona aynısını dediydim. 100 binlerce insan dua ediyorlarsa Allah-u Teala çabuk lütfediyor. O İngiliz idi doktor. Dedi ki ben Hristiyanım ve bizim dinimiz bizim ailemiz dini bir ailedir. Dualara ben de inanıyorum. Dedi ki ben şüphesiz inanıyorum bu duayla olmuştur. Demek ki Allah-u Teala'nın lütfudur ancak ki her zaman onu istemeliyiz ve onun önüne eğilmeliyiz. Bugünlerde biz belli bir durumdan geçiyoruz. Bu durumda özellikle Yüce Allah-u Teala'nın önüne eğilmek gerekir. İngiltere'den dahi raporlar geliyorlar. Ve diğer ülkelerden dahi raporlar geliyorlar. Bu durumda Yüce Allah-u Teala'ya eğilmenin cemaat üyelerinin çok dikkati çekilmiştir. Kilitlenme yüzünden evlerde özellikle ev ahalisi birlikte imamın arkasında namaz kılıyorlar. Ders ve tedris vardır. Şu yahut bu kitap, hadis ve Kur'an'ın dersi, tedrisi yapılıyor. Bununla büyüklerin bilgisi dahi artıyor ve çocuklara dahi din bilgisine sahip oluyorlar çocuklar dahi. Allah-u Teala'nın imanları dahi artmaktadır. Allah-u Teala'nın lütfu oldu. Bu arada Ramazan geldi ve insanların ibadete dikkatleri çekildi. Doğuyordu zaten. Eskisinden daha fazla arttı. İbadet zevki. Şimdi bu Ramazan bitmek üzeredir. Ve belli bir zamana kadar kilitlenme dahi hükümet onları dahi kolaylaştırmaktadır. Bazı hükümetler izin verdiler zaten. Yumuşama vardır. Bir şey size söylemek istiyorum. Yasalara hükümet bazı şartlar koşmuştur. Her Ahmedi onlara göre amel etmelidir. Ancak ilk olan ve en önemli olan her Ahmedi onu gözlerinin önünde bulundurmalı. O da şudur ki
işlerin izni ve dışarı çıkma için yumuşama ve Ramazan ayının geçmesi bir Ahmedi'yi Allah-u Teala'nın ibadetinden ve benimsediği iyiliklerden uzaklaştırmasın, onları sona erdiren yahut onları yavaşlatan yapmasın bir Ahmedi'yi. Aksine bu iyilikleri ve imam arkasında namaz kılmayı, camiye gitmek yasak olduğu müddetçe evlerde cari tutmalısınız. Camiye gitme izni verilince camiye giderek camiyi doldurmalısınız. Eskisinden daha fazla farz ediniz bunu kendileriniz üzerine. Kadınlar, bayanlar evlerde özellikle namaz kılsınlar ki çocuklar dahi kendi gözlerinin önünde bu örnekler görsünler. Onların dahi Allah-u Teala'ya imanları, yakinleri artsın. Evlerde ders ve tedris silsilesi devam etsin. Din bilgilerinizi dahi artsın. İlim ve marifetinizi çoğalsın. Aynı şekilde emtihanın programlarını görmeye dahi dikkatinizi çekin, verin. Daha önce de söylemiş bulunuyorum. Kısacası lockdown yani kilitlenmeden sonra ve Ramazan'dan sonra bu iyilikleri unutmamalıyız aramızdan birisi. Cari tutmalıyız bunları. Hiçbir zaman bir Ahmedi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girdikten sonra kendisinde iyi pak değişiklikle yapacağını söz veriyor. Bu sözü unutmamalıdır. Müminin görevi değil ki öyle insanların arasına girsin ki onlar hakkında Allah-u Teala diyor ki onlar zorluğa girdikleri zaman Allah-u Teala eğiliyorlar. Onun sığınmasına girmeye çalışıyorlar. Ondan yardım diliyorlar. Onu çağırıyorlar. Ve sıkıntı uzaklaşınca Allah-u Teala'yı unutmuş oluyorlar. Bugünlerde insanlar şunu arıyorlar. Bu koronavirüs hastalığı tabii bir hadise midir yahut azab-ı ilahi midir? Bu gibi afetler, vebalar kopuyorlar ya, bunlarda bir müminin görevi şudur: eskisinden daha fazla Allah-u Teala'ya doğru eğilsin. Yalnız şunu aramasın ki bu nedir? Ve bu çağ Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın çağıdır. Bunda Allah-u Teala'nın Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a birçok sözlerde bulunur, vaatlerde bulunur. Ben birkaç defa söyledim, bu zamanda gelen bu afetlerin Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanıyla derin alakası vardır. İmanımızın ve sonumuzun hayırlı olması için dahi dua etmeliyiz ve dünyayı korumak için dahi dua etmeliyiz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam o zaman dahi Allah-u Teala kendisini taunu bir mucize olarak çıkacağını Allah-u Teala kendisine haber verdiydi. Rahatsız olarak dünya insanları için dua ediyordu. Kapalı kapılar altında dinleyenler anlatıyorlar. Öyle ağlayış sesi çıkıyordu ki, ağlama sesi. Sanki bir ateş üzerindeki tencere nasıl kaynıyorsa. Allah-u Teala insan oğlunu korusun. İşte insan oğlu için kendisinin merhameti ve şefkati, Allah-u Teala'nın kendisine verdiği mucize yine bu daha üstün idi. Ve bu hastalıktan korunmak için kendisi dua ediyordu.
Kısacası çok büyük sancı ile dua ediyordu. Biz dahi सुनने वाले बयान करते हैं kendisinin örneğine bakmalıyız. रही होती थी Bazı kimseler कि आग पर 3. halife Rahimahullah'ın bir konusu vadise tabiye yahut azab-ı ilahi alarak bugünlerde virüs vebası vardır. के लिए आप Onunla birleştirmeye çalışıyorlar ve yorum dahi yapıyorlar. कि आपको Açık olsun herkese. Söylediğim gibi गालिब Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanından sonra उनके afetlerin ve belaların sayısı çoğalmıştır ve bu konuda दुआ कर रहे हो Mesih Maud Aleyhisselam açmıştır her konuyu. Bunlar olacaklar. Bu vebalar geleceklerdir. Şüphe yoktur bunda. बाद लोग Ancak तस्लीम सिरावे geçen hutbelerde beyan ettiğim gibi हवादे से Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şunu dahi beyan etmiştir. Bazı imanlı kimseler dahi kudret yasasına göre bunun kapsamına girmiş oluyorlar. Fakat onların makamları şehit makamı olur. Ve onların sonu hayırlı olur. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna göre dahi onların sonu onları cennete götüren oluyor. और इस बारे में Nasıl ki इस्लाम ने वादे Hazreti Resulullah buyurdu. Bir cenazede insanlar kendisini met ediyorlarsa, onun hizmetlerini met ederlerse, onun kul hakkı ve Allah hakkının eda edilmesinin şehadetine veriyorsa ve onu met ediyorlarsa, onun üzerine cennet vacip olur. Ve biz görüyoruz ki birçok kimse vardır. İhlas sahibi kimseler. लेकिन उनका मुकाम Onlar hakkında शहीद का होता है और उनका अंजाम her birinin yorumu buydu. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Ancak के मुताबिक bu vebaların etkisini gören asıl konu şudur ki bununla genel olarak maddi insanların nasıl etkileniyorlar. Maddi insanlar kendinden geçmiş oluyorlar. Korkudan dolayı. जाएगी कि गवाही दें Ve oluyor da zaten. उस पर जन्नत वाले वाजिब हो जाती है Dünyada bugünlerde biz görüyoruz देखते हैं कि बहुत सारे nasıl हैं ऐसे बाज एंटी onların durumu ne olmuştur. के बारे में Yalnız insanların değil, büyük hükümetlerin durumu dahi, büyük dağların dahi durumu, onlar kendilerini dağ gibi zannediyorlar büyük hükümetler. Fakat onların durumu nasıl bozulmuştur. Çok kuvvetli hükümetlerin iktisatları ve nizamları berbat olmuştur, alt üst olmuştur. Ve bunun etkisinden kendi halkının dikkatini başka türlü çevirmek için onlar çaba sarf ediyorlar. O daha da tehlikelidir. और होते हैं Bunları savaş ve ekonominin daha fazla mahvolmasına itecek. Bunlar कि किस तरह kendilerinde öyle bir değişiklik yaratmazlarsa ki onunla fesat yok olsun, birden sonra bu felaket बड़े बड़े पहाड़ों de bunlar dalmaya devam edecekler. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam बड़ी बड़ी aynısını beyan etmiştir. हुकूमतों की मैशतें Müslüman olmak निज़ाम yahut din इसके असर से अपने अवाम की तवज्जो hataların cezası var ya, जो वो कोशिश o kıyamet gün olacak. Allah Teala o zaman bakacak. Fakat fitne ve fesat ve hakları gasp etmek और मईशत ve Allah Teala'nın kullarına ile alay etmek, bu rahatsız eden पैदा नहीं करेंगे huzursuzluk getiriyor. Berbatlık. Kısacası bizim görevimiz dua etmektir ve dünyaya akıl vermektir ve kendi durumumuzu düzeltmek ve pak eylemektir. 4. Halife Rahimahullah'ın bir konusundan ben bahsettim.
makalesinden uzun bir makaledir bu. Fakat her Ahmedi'nin dikkat etmesi gereken konu şudur. O konuyu makaleyi okumakla yalnız şu değil ki eski kavimler nasıl oldu onlar ve şimdi ne olacak ve ne oluyordu ve hangi felaket var ve hangi yoktur. Şüphesiz bunlar dahi korkutucu olmalı. Kendi durumlarımıza dikkat ettiren olmalı. Ancak asıl konu dikkate şayan kelimeler şunlardır. Kendisi yazmıştır. Ahmediye cemaati için bunda bir uyarı ve beşaret vardır, müjde vardır. Uyarı şudur ki yalnız Ahmediye cemaatinin lakabı onları korumak için yeterli değil. Takva şartı vardır bununla birlikte. Ve müjde konusu şudur ki cemaat içinde ameli zaaflar gelmiş olacaktır. Hızlı bir şekilde Ahmediler onları uzaklaştırmaya çalışacaklar. Özeti şu ki bazı kimseler yalnız biat etiketini kullanıyorlar. İsmini. Onlar Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın pak talimatına geri dönecekler. Ancak o zaman korunacaklar. Dönerlerse ve Allah-u Teala'ya geri dönmek onlar için bir müjdedir. Yoksa bir müjde yoktur. Ve söylediğim gibi bu günlerde özel dikkat doğmuştur. Onu zinde tutun ve canlı tutun ve hem kendiniz hem de çocuklarınız kul hakkı ve Allah hakkı bunları eda etmeye dikkatinizi çekin. Çünkü dünyanın berbat oluşundan sonra Allah-u Teala'ya insanların dikkati çekilecek. Hakları vermek konusunda onlar bakacaklar. O zaman insanlar cemaate bakacaklar. O zaman Ahmediler olacak ancak ki dünyaya doğru yol gösterebilecekler. Ancak bundan önce bizim sancı ile şöyle duada bulunmak lazım. O sonu gelmesin ki dünya o dereceye gitsin ki oradan nur ve barışa doğru geri gelme yolları kapanmış olsun. Ondan sonra önce insanların dikkati buna çekilsin. Onun için dualarla birlikte örnek göstermeliyiz, örnekler. Dünyaya şunu söylemeliyiz. Birbirinizin hakkını eda ederek siz ancak Allah-u Teala'nın merhametini elde edebilirsiniz. Ve Allah-u Teala tektir. Onun merhametini elde etmeden dünyada barış sağlamak için bizim çabalarımız yeterli olmaz. Ve öldükten sonra da sonumuz hayırlı olamaz. Yüce Allah'ın lütfuyla bu günlerde cemaat üyeleri ibadete dikkat ediyorlar. Orada halk hizmeti işlerini de yapıyorlar. Gençler dahi ve sağlıklı ansarlar ve lejna üyeleri dahi her taraftan iyi raporlar geliyorlar bu konuda. Bu halk hizmeti görevleri bazı sapmış olanları yol göstermeye sebep oluyor. Geçen günlerde Kanada'nın raporu vardı. Bir kadın saat 2'de Huddamul Ahmediye'nin helpline vardır. Komşulara yardım etmek için. Her taraftan meyus olarak, ümitsiz kalarak onu aradı. Dedi ki benim oğlum hastadır. Ve ilaç elde etmenin bütün yolları kapanmıştır. Her yerden inkar ediyorlar. Diyordu ki herkes dedi ki sabahtan önce olamaz.
ve oğlumun durumu çok kötüdür. Diyor ki ben dedim ki insanlar diyor ki Allah vardır. Ben Allah'ın var olduğuna inanmıyordum. Ben dedi ki ben bugün deneyim çok sancılı bir şekilde dedim ki ya Rabbi eğer sen var isen benim oğlum bu kötü durumdadır. Bunun ilacını ver bana. Ve dedi ki Hudamul Ahmedi'nin helpline'ı aklıma geldi. Yardım hattı. Ben aradım ve bir genç telefon kaldırdı ahizeyi. Ben dedim ki şöyle bir ihtiyacım var. Dedi ki ben yardım edeyim. Sonra tekrar dedi ki şu anda saat 2'dir gece ve ilaç bulamıyoruz. Dedi ki sizin oğlunuzun durumu nedir? Ben tekrar bütün durumu anlattım. Çok rahatsız olduğumu söyledim. O dedi ki tamam ben kendim bakayım. Bir yere giderek bir yerde ilaç eczane vardır filan yerde. Eğer açık olursa ilaç getireceğim. Geceleyin gitti. Ben onu uyandırdığım zaman uyuyordu. Fakat yine de 50 kilometrelik mesafe yaparak gitti ve bana ilaç getirdi. Bundan ben Allah-u Teala'nın var oluşuna inandım. Ve bu yakin, bu iman Ahmedi hizmetçi, hadim yüzünden ben buna nasip oldum ve ona teşekkür ediyorum. Bugünlerde biz insanlara hizmet ederek kulları Allah-u Teala'ya yaklaştırmaya dahi sebep olabiliyoruz. Onun için her Ahmedi bunun için çaba sarf etmeli. Yalnız şuna bakmamalıyız ki felaket geliyor mu gelmiyor mu? Ve sonra Ramazan'da diğerlerin sancısının dersi biz alma fırsatını elde ettik. Onu dahi ona bakmalıyız, cari tutmalıyız. Daima diğer insanların sıkıntısının hissinde bulunalım. Ramazan'ın gayelerinden bir tanesi de budur ki his uyandırılsın. Diğerlerin sancısına bakın. Onun için dünyanın bir ortamı genel olarak bu veba yüzünden oluşmuştur. Ve bir Ramazan'ın ortamı şimdi bize ebedi olarak sorumluluklarımıza dikkat ettiren olmalı. Ramazan yarın ya öbür gün bitmiş olacak. Fakat onun iyilikleri daima içimizde tutmalıyız. Temiz değişiklikler biz yaratık onu daima zinde tutmalıyız kendimizde ve sonra kilitlenmede yumuşama olursa kişisel olarak dahi ve insanlık için dahi sorumluluklarımızı unutmamalıyız. Daima hatırımızda tutmalıyız. Kendimiz Allah-u Teala'nın hakkını ve kul hakkına vermeye dikkat edelim. Diğer taraftan diğer insanlara dahi buna dikkatlerini çekelim. Ve kendi pak örneklerimizle dünya insanlarına Allah-u Teala ve onun mahlukatının hakkını eda edenler yapalım. Bu çağda biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inandık. Hiçbir meclisi yoktu ki kendisi Allah-u Teala ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatının ışığı altında bizim makamımıza dikkat etmeye çalışmasın. Dikkat ettirmeye. Onun için daima Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın nasihatlerini hatırımızda tutmalıyız. Ki gerçek iman bize nasip olsun. Diğerlerinin zaafına bakacağımıza kendi durumlarımızı muhasebe edelim. Bununla alakalı olarak şu anda ben Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı referanslarını dahi önünüze koyacağım. Onlara göre dikkat etmeliyiz. Hazreti Akdes Mesih Muhammed Aleyhisselam bize hangi makam ve seviyede görmek istiyordu? Bir yerde bizim
bu seviyemizden bahsederek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor. Her birimiz teheccüd için kalkmaya çalışmalı ve 5 vakit namaz tam zamanında kılmalı. Allah-u Teala'yı öfkelendiren her konudan tövbe edin. Tövbeden murad şudur ki bütün pislikler ve Allah-u Teala'yı öfkelendiren şeyleri bırakarak temiz bir değişiklik yapın ve ileri adım atın ve takvayı benimseyin. Bunda dahi Allah-u Teala'nın merhametini isteyiniz. Dedi ki gazap olmasın, tevazu ve alçak gönüllülük onun yerine geçsin. Ahlakı temiz süsleyeceğimize mümkün olduğu kadar sadakaları dahi vermeye alışkanlık haline getirin. Yut'imûne ta'ame alâ hubbihi yetîmen ve miskînen ve asîra. Yut'imûne ta'ame alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve asîra. Yani Allah-u Teala'nın rızası uğruna miskinler ve yetimler ve esirlere yemek veriyorlar müminler ve derler ki yalnız Allah-u Teala'nın rızası için biz bunu yapıyoruz ve korkuyoruz. Çok korkutucu günden biz korkuyoruz. İzzeti şudur ki dua ile tövbe edin, dua edin, sadaka verin ki Allah-u Teala kendi lütfuyla size muamele yapsın sizinle. Sonra cemaate nasihat ederek şöyle buyurdu. Allah-u Teala bir insana aldırış etmez. Fakat salih insanlara, onlara önem verir. Kardeşlik ve sevgi yaratın aranızda ve hayvanlığı terk ediniz ve ihtilafı terk ediniz. Her çeşit alaydan mutlak uzak durun. Çünkü alay etmek insanın kalbini doğruluktan uzaklaştırarak nereden nereye götürüyor. Birbirinize saygı gösterin. Her birisi kendi rahatı üzerine kardeşinin rahatını üstün tutsun. Allah-u Teala'ya bir barış yapın doğru bir şekilde ve onun itaatine geri gelin. Allah-u Teala'nın gadabı inmektedir yeryüzüne. Ondan korunmak için korunan onlardır ki kamil olarak bütün günahlardan tövbe ediyorlar. Ve unutmayınız Allah-u Teala'nın buyruğuna kendinizi yapar, amel ederseniz ve onun dinini hizmet ederseniz Allah-u Teala bütün engelleri yok edecek ve siz başarıya ulaşırsınız. Görmediniz mi ki çiftçi ağaçlar için faydalı olmayan şeyleri kazıp atıyor ve kendi tarlasını koruyor ve her zarardan koruyordur onları. Fakat öyle bir ağaç ve fidanlar ki meyve getirmesinler ve çürümeye devam etsinler ve kurusunlar, Malik onlara aldırış etmez. Bir hayvan onları yesin yahut bir zat onları kesip ateşe atabilir. Onun için siz de hatırınızda olsun. Eğer siz Allah-u Teala'nın huzurunda sadık olursanız hiçbir insanın muhalefeti size eziyet vermeyecek ve eğer durumlarınızı düzeltmezseniz ve Allah-u Teala'ya itaat etmezseniz ve söz vermezseniz doğru bir şekilde o zaman Allah-u Teala hiç kimse aldırış etmez. Siz Allah-u Teala'nın sevgililerinin arasına girin ve aranızdaki bütün kavgaları, coşku ve adaveti ortadan kaldırın. Şimdi öyle bir zamandır ki küçük şeylerle yüz çevirerek önemli olağanüstü işlere dikkat edin. İnsanlar size muhalefet edecekler. Vasiyet olarak şunu hatırınızda tutun. Asla sert olmayınız, gazap göstermeyiniz, öfkelenmeyiniz. Asla. Yumuşaklıkla ve güzel ahlak ile insanlarla muamele yapın. Sizin ahlak durumlarınızın düzeltilmesi ve kul hakkına dikkatimizi çekerek şöyle dedi ki bir hadis vardır. Kıyamet gününde Allah-u Teala bazı kullara diyecek ki siz çok seçkin kimselersiniz. Ben sizden çok memnunum. Çünkü ben çok açtım. Siz bana yemek verdiniz. Ben çıplak idim. Siz bana elbise verdiniz. Ben susuz idim. Siz bana su verdiniz. Ben hastaydım.
siz bana iade ettiniz. Onlar diyecekler ki ya Rabbi sen bunlardan temizsin. Ne zaman sen böyleydin ki biz seninle bu muamele yaptık. O zaman diyecek ki filan kulumlarım öyleydiler. Siz onlara baktınız. Bu öyle bir muameleydi ki sanki bana karşı yaptınız o muameleyi. Sonra başka bir taife gelecek. Diyecek ki Allah-u Teala onlara siz bana kötü muamele yaptınız. Ben aç idim. Siz bana yemek vermediniz. Susuz idim. Su vermediniz. Çıplak idim. Bana elbise vermediniz. Ben hastaydım. Hasta bakıcılığı yapmadınız. Onlar diyecekler ki ya Rabbi sen bu gibi şeylerden temizsin. Sen ne zaman böyle bir durumdaydın ki biz sana karşı böyle muamele yaptık. O diyecek ki benim filan kulum bu durumdaydı. Ve siz ona bir sempati göstermediniz. Güya benimle bu muamele yaptınız. Dedi ki kısacası insanoğluna şefkat göstermek bu da şart değil. Müslüman mıdır, Hristiyan mıdır, kimdir? İnsan oğluna sempati göstermek büyük bir ibadettir. Allah-u Teala'nın rızasını elde etmenin büyük bir yoludur bu. Fakat ben görüyorum bu konuda çok zaaf vardır. İnsanlar küçük görülüyor. Onlara alay ediliyor. Onlara bakmak ve musibet zamanında onlara yardım etmek bir yana fakirlere iyi muamele yapmayan kimseler ve onları küçük görenler korkuyorum. Onlar bu musibete girmesinler. Yüce Allah onların mahlukatına minnet etmeliyiz ve Allah-u Teala verdiği bu lütfa kibir yapmameliyiz ve vahşiler onları zayıflatmak için çaba sarf edelim diyorlar. Bu sonra caiz ve o caiz olmayan konulara riayet etmiyorlar. Onu küçük düşürmek için iftira ediyorlar ve gıybet ediyorlar. Ve diğerlere çekiyorlar bu yöne. Sonra söyleyin ne kadar kötülüklere sahip oldu. Sonra bunlar çocuk doğuracaklar. Bu pislikler nereye kadar iş varacak? Ben doğrusunu söylüyorum. Biz görüyoruz dünyanın durumu. Kişisel olarak dahi ve içtimai olarak dahi ve kavmi olarak dahi. Ben doğrusunu söylüyorum. Hiç kimseyi düşman saymayınız ve ona kin tutmayı terk edin. Ve bu kin tutmayı tamamen terk edin. Allah-u Teala sizinle beraber ise ve siz Allah'ın olursanız o düşmanların dahi sizin hizmetlilerin arasına koyabilir. Eğer siz Allah ile alaka kesmiş iseniz ve onunla bir alakanız baki kalmadıysa, dostluk alakanız yoksa, sizin davranışır onun isteğine aykırı ise o zaman Allah'tan daha fazla sizin düşmanınız kim olacak? Kulların düşmanlığından insan korunabilir fakat Allah düşman olursa o zaman bütün kullar dahi dost olursa bir şey olamaz. Onun için sizin yolunuz peygamberlerin yolu olmalı. Allah-u Teala'nın menşei budur ki kişisel düşmanlık olmasın. Hatırınızda olsun. İnsan ve şeref ve saadete bir insana kişisel olarak düşman olmadığı zaman kendisine nasip olur. Allah-u Teala'nın Resulü için iş başkadır. Kim Allah ve Resul'e sevgi göstermezse ve ona düşman olursa siz onu kendinize düşman sayın. Ancak bu düşmanı saymanın dahi izah ettiği bu düşmanlıkta bu anlam değil. Siz ona iftira edin. Yersiz olarak ona sıkıntı vermeye çalışın. Hayır. Ondan ayrılın. Ve Allah-u Teala'ya havale edin onu.
Mümkün olursa onu ıslah için dua edin. Yani başka bir şeyi başlatmayınız. Sonra ahlak vasıflarına dikkatimizi çekerek diyor ki ahlak vasıfı öyle iyi olsun ki bir insanı iyi niyetle öyle bir zamanda olsun ki o kötü görmesin. Hiçbir zamanı küçük görmeyiniz. Kalbinizi kırmayınız. Cemaat içinde fesat olmasın. Dini fakir insanlara hakir görmeyiniz. Mal ve insanlara küçük görerek onları küçük görmeyiniz. Allah katında muttaki olan onur sahibidir. Allah-u Teala dedi ki inna akramakum indallahi atkakum. Diğerlere karşı dahi güzel ahlak göstermelisiniz. Kötü ahlak örneği var ya o da iyi değil. Bizim cemaatimizle birlikte duruşma açmak için bahane arıyorlar. İnsanlar için bir taun var, bizim için 2 taun vardır. Eğer cemaatten birisi kötülük yaparsa birden bütün cemaat lekelenecek. Akıl ve hilm ve bunu çoğaltın. En ahmak insanların cevabını dahi selamet bir şekilde verin. Abuk sabuk konuşmanın cevabı abuk sabuk olmasın. Uygundur ki bu bela günlerinde kendi nefsinizi temizleyiniz. Takvayı benimseyiniz. Benim muradım şudur ki siz nasihat yapın. Size nasihati kabul edin. Dünya fena yeridir. Sonunda herkes ölecek. Asıl maksat dindir. Mutluluk dindirdir. Sonra başka bir zamanda nasihat ederek cemaate dedi ki bizim cemaatimiz öyle olmalı ki yumuşaklık yalnız kelimeleriyle yetinmesin. Biyetin gerçek menşeini tamamlayan olsun. Bizim cemaatimiz öyle olmalı. Yalnız kelimelere bağlı kalmasın. Biyetin gerçek menşeini tamamlayan olsun. İç değişiklik yapmalıyız. Yalnız meselelerle Allah-u Teala'yı mutlu edemezsiniz. Meseleleri yerinde. Hayır. Allah ondan mutlu olmayacak. İç değişiklik yoksa sizinle ve sizin düşmanınız arasında bir fark yok. Eğer sizde hile, tembellik bulunursa ötekilerde daha önce helak edilirsiniz. Her bir insanın kendi yükünü taşımalı. Verdiği sözü tamamlamalı. Ömre güvenilmez. Her kim önceden iyilik yaparsa umarım ki pak olacak o. Her kim nefsin değişikliği için çaba sarf edin. Namazlarda dua edin. Sadaka verin. Ve her çeşit vallazina cahadu fina kapsamına girin. Hasta nasıl doktora giderse kan çakıtırsa değişik yollarla şifa etmek için her çeşit plan yapıyorsa aynı şekilde manevi hastalıkları yok etmek için her çeşit çaba sarf edin. Yalnız dil ile değil, mücahede ile. Ne kadar Allah-u Teala yollarını beyan ettiyse hepsini beyan edin. Hepsini benimseyin. Sadaka verin. Ormanlara giderek dua edin. Allah-u Teala hile yapanı seviyor. Ve eğer bir insan bir yol bulursa Allah-u Teala ona bir mucize dahi gösteriyor. Onun için bugünlerde özellikle Pakistan ve diğer ülkelerde Ahmedilerinde bir düşmanlık vardır. Allah-u Teala'nın merhametini cezbetmek için her çeşit her yola başvurmalıyız. Düşman sona ermiştir düşmanlığında. Bizim dahi Allah-u Teala'nın merhametini cezbetmek için eskisinden daha fazla çaba sarf etmeliyiz. Aynı şekilde bu çağda Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mertebesini ve us örneğinin gerçeğini Mesih Muhammed Aleyhisselam bize açmıştır. Bunlar vardır. Kul hakkı ve Allah hakkı ve güzel ahlak vasıfları Resulullah'ın örneğini göre amel ederek elde edilebilir. Sık sık bize dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunu terk etmeyiniz. Bu konuda nasihat ederek bir yerde Mesih Muhammed Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ben şunu size söylemek istiyorum. Birçok kimse vardır. Onlar uydurdukları vazifeler, evradlar vasıtasıyla bu kemallere ulaşmak isterler. Yahut Allah-u Teala'ya
iyi alaka kurmak isterler. Fakat ben size söylüyorum. Kendi uydurdukları खासतौर पर जबकि पाकिस्तान और बाद में virdler vasıtasıyla Allah-u Teala ile alaka kurmak isterler. Ben size söylüyorum dedi. Ben size söylüyorum. हीला करने की कोशिश करनी चाहिए. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in benimsemediği yol tamamen boştur. Bomboş. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha fazla munamelehin yolunu tecrübe edinen kim olabilir? Peygamberin bütün kemalatları kendisi üzerinde tamamlandı. Son buldu. Resulullah'ın benimsediği doğru en yakındır. Onu terk ederek başka bir yol benimsemektir. Ne kadar güzel gibi görünürse de bence helakettir. Ve Allah-u Teala bunu bana öyle açmıştır. Bizim Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ayıranların durumu böyledir. Pir, fakirler ve sözde ulemaların kötü teşrilerin İslamiyet'in şeklini bozuyorlar. Ve diye kendilerine Müslüman diyorlar. Ve bizi İslam dairesinin dışına atmaya çalışıyorlar. Sonra bu makam-ı Muhammedi'yi daha fazla açarak, beyan ederek Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gerçekten tabi olarak insan Allah elde edilir ve Resulullah'ın yolunu bırakarak insan bütün hayatı boyunca çaba sarf ederse asla maksuda ulaşamaz. Sadi rahmetullahi aleyh dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmanın önemini şu kelimelerle beyan ediyor. Farsçadır. Basudo varaz şu sidko vafa ve lekin bafazai Mustafa zuhud ve takva ve sidik ve vefa için çaba sarf edin. Fakat Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in söylediği yolun dışına çıkmayınız. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolunu asla terk etmeyiniz. Ben görüyorum. Çeşit çeşit vazifeler insanlar ortaya çıkardılar. Sarılıyorlar ve rahip oluyorlar. Fakat hepsi faydasızdır. Peygamberlerin bu gaye bu değil ki onlar asılsınlar. Nefi esbat zikrini yapsınlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yalnız usve-i hasene oldu. Güzel örnek. Leküm fi Resulillahi usvetun hasana buyurdu. Sizin için Allah-u Teala'nın Resulü bir örnektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yolu izi üzerinde yürüyün ve asla sağa sola gitmeyiniz. Sonra diyor ki mun'am aleyhim insanlarda bazı kemalatlar vardır. Ve sırat-ı lazina an'amte aleyhim de Allah-u Teala ona işaret etmiştir. Onu elde etmek her insanın hedefidir ve bizim cemaatimiz özellikle buna dikkat etmelidir. Çünkü Allah-u Teala bu cemaati oluşturmakla bunu istemiştir ki öyle bir cemaat oluştursun ki nasıl ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hazırladıysa ki bu son zamanda bu cemaat Kur'an ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğunu ve yüceliğine bir şahit olsun. Biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetine girdikten sonra Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek tabi olanların arasına girmiş olduk ve bunda bizim bekamız da bundadır. Kendi gerçek aşığının hizmetçisinin cemaatine girerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek tabi olanların arasına girelim. Ve kendi örneğini bütün yeteneklerle benimsemeye çalışalım. Ve Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in üsvesi yani örneği ve kendi buyruklarına göre amel ederek mun'am aleyh taifesine girelim. Ve öyle diğer taifenin kötülüğünden korunalım ki onlar sapıktırlar ve Allah-u Teala'nın öfkesini kazanıyorlar. Namazlarda çok zevk uyandıralım. Allah-u Teala ve Resulünün buyruklarına göre amel ederek daima hayat geçirenler olalım. Esirleri için, esiri Rahim Mevla için dua edin. Zalimane bir şekilde onlara
esirlerde çok dua edin. Geçenlerde bir Ahmedi bir bayan, Ramazan Hanım, Ramazan Bibi, tevhini resalet ile cezaevine kondu. Bunlar 2002 senesinde galiba biat ettiydiler. Kocası bana yazdı. Biz özveriden korkmuyoruz ve cezaevine girmekten dahi korkmuyoruz. Bizim üzüntümüz şudur ki Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hürmeti, namusu uğruna biz canımızı vermeye hazırız. Onun küçük düşürmek bize bununla suçluyorlar. Onu ve diğer esirleri dahi onlara ölüm cezası ile çarptırılmışlardır. Onlara daima dualarınızda hatır tutun. Allah-u Teala hepsinin mucizanı bir şekilde onlara bıraktırsın ve merhamet eylesin. Hükümete ve hakimleri insaftan yana olmayı nasip eylesin. Allah ve Resul'ün ismini anıyorlar. Allah-u Teala ve gerçek Resul'ün korkusu dahi ve sevgisi dahi onların kalbinde olsun. Resulullah'ın örneğine göre amel edenler olsunlar. Bunun dışında dahi ben bazı dualara dikkatinizi çekmek istiyorum. Allah-u Teala her birimize güç versin ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesini tanıyalım. Allah-u Teala ve onun Resulü Sadık Hatemul Enbiya Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi bütün sevgilerden daha üstün çıksın. İslamiyet'in gerçek talimatına göre amel eden olalım. Bizim evlerimiz sevgi örnekleri olsunlar. Çocuklar anne babanın kavgalarından perişandırlar. Allah-u Teala onların perişanlıklarını dahi uzaklaştırsın. Vakıfine zindagi için dua edin. Allah-u Teala onlara din hizmeti nasip eylesin yapmayı. Kendi çıkarlarını gözetmeden ve onlar vakıflarını yerine getirenler olsunlar. Vakfini nav için dua edin. Allah-u Teala onları ve onların annelerin verdiği sözü tamamlamak kendilerine nasip eylesin. Ahmedi şehitleri ve aileleri için dua edin. Zorluklara katlanmış olan bütün Ahmediler için dua edin. Birbirleriniz için dua edin. Kendiniz için. Allah-u Teala'nın birbirlerinin için dua vardır. O kendiniz için insanı Allah-u Teala'nın lütfunu çeken haline getiriyor. Diğer insanlar için dua etmek. Kızların evlenmekleri için dua edin. Bazı kızların boşu boşuna onlar evlenemiyorlar. Gecikiyorlar. Onlar için dua edin. Bu durumda ve bundan sonra dünyanın iktisat durumu ne olacak? Onun kötü etkilerinden her Ahmedi Allah-u Teala korusun. Bu durum yüzünden cemaatin görevlileri ve planları gecikmesin. Allah-u Teala kendi lütfuyla cemaatin ilerlemesini nasip etsin. Bu durumda mal özveri yapanlar için çok dua edin. Allah-u Teala onların malları ve nefislerine bereket versin. MTN'in görevlileri için de dua edin. Volunteer, gönüllüler ve çalışanlar vardır. Kendi hizmetlerini veriyorlar bir nefis olarak. İslamiyet'in mesajını ulaştırıyorlar. İnsan alemi için dua edin. Onların kavgaları yok olsun ve barış içinde kalmayı öğrensinler. Ve İslamiyet'e düşman onların şerrinden Allah-u Teala korusun. Ve bu ancak o zaman olabilir. Ne zaman ki onların kendi aralarındaki ihtilaflar yok olsun. Bazı diğerleri ben okuyacağım. Benimle beraber tekrar edin. Allahümme inni nacaluka fi nuhurihim ve na'uzu beka min şururihim. Ya Rabbi biz onların göğsüne koyuyoruz. Yani senin korkun onların kalbine girsin. Ve onların şerrinden siz sana sığınıyoruz. La ilahe illallah La ilahe illahu Rabbul arşil azim. La ilahe illallah Rabbus semavati ve Rabbul arz. Rabbul arşil kerim. Allah'tan bir ibadet layık başka bir yer yoktur. O çok halimdir. Allah dışında ibadet layık bir yok. Arşın Rabbi odur. Allah dışında ibadet layık başka bir yok. Gökyüzü ve yeryüzünün Rabbidir o. Ya mukallib al kulub sabbet kalbi ala dineka. Dinle kalpleri dönüştüren benim kalbimi din üzerinde sabit tut. Allahümme inni asaluka al huda
वत्तुका वल अफाफा वल गिना. साथ रहना सीखें वो लोग. और इस्लाम Ya Rabbi, ben senden hidayet, takva ve günah istiyorum. और ये उसी वक्त हो सकता है जब Allahumma खिलाफत खत्म हो. inni a'udhu bika min zawali ni'matika ve tahvuli afiyatika ve fucati nikmatika. Ya Rabbi, ben senin nimetin zail oluşundan, senin afiyetinin yok oluşundan, birdenbire cezan ve bütün seni öfkelendiren konulardan sana sığınıyorum. Rabbana zalamna anfusana ve illam tagfir lana ve tarhamna lanakunanna minel khasirin. Ey bizim Rabbimiz, biz kendi ve illam tagfir lana ve tarhamna lanakunanna minel khasirin. Ey bizim Rabbimiz, biz canlarımıza zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamazsan ve bize merhamet etmezsen biz mutlaka zarara girenlerden oluruz. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana ve hab lana min ladunka rahmeten innaka antal vehhab. Ey bizim Rabbimiz, bizim kalplerimizin erilmesine izin verme. Bize hidayet verdikten sonra bize kendi lütfundan rahmet ver. Çok verensen sen. Rabbana atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ya Rabbi, bize dünyada da başarı ver, ahirette de başarı ver. Ateşin azabından bizi koru. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir duası vardır. Ey Rabbül Alemin, ben senin minnetlerine şükran edemem. Sen çok rahim ve kerimsin. Sen bana çok ihsanda bulundun. Benim günahlarımı affet ki ben helak olmayayım. Kendi öz sevgini bana ver ki ben hayat bulayım. Öyle amel yaptır ki sen onlardan razı olasın. Senin vecih kerim ile şundan dahi sana sığınıyorum ki senin gazabın bana insin. Merhamet eyle, merhamet eyle, merhamet eyle. Dünya ve ahiretin belalarından beni koru. Çünkü her lütuf senin elindedir. Amin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin. Kama sallaita ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka Hamidum Mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin. Kama barakta ala İbrahim ve ala ali İbrahim innaka Hamidum Mecid. Allah-u Teala bu Ramazan'ın son cuması vardır. Allah-u Teala bu Ramazan'da biz iyi ameller yaptık, değişiklik yarattık. Onu cari tutmayı bize nasip etsin. Bu dualar bizim hakkımıza kabul buyursun. Bayram konusunda ilan edeyim. Birçok kimse bana yazdılar. Buranın web site'ta göre 24 günü bayram yapamıyoruz. Pazar günü. Görmek mümkün değil hilalı. Ben kaç defa yazdım, 2-3 defa toplantı yaptırdım. Burada uzmanlar, diğer bazı kimseleri de onların arasına koydum. Amir Bey dedim ki o da baksın. Sonra bir harita bana gönderdi. Orada website'te büyük şehirler var. Orada tabii ki 23 gününde bayram görmek, ay görmek mümkün değil. Fakat ona bana gönderdiği haritada bazı belgeler var. Falmouth, Penzance ve Hale, bu bölgeler vardır. Orada göz ile ay görmek mümkün. Ve bir ülkenin bir bölgesinde ay görmek mümkün olursa diğerlerde de bayram yapılabilir. Müslüman ülkelerde Rüyet-i Hilal komiteler dahi böyle karar veriyorlar. Her neyse bu muhasebeden sonra 2-3 defa karar verdik. Bayram pazar günü olacak, 24 gün. 24 Mayıs günü. यहाँ जो हमारे माहिरीन हैं उनकी भी फिर उसमें कुछ और भी शामिल किए. अमीर साहब को मैंने कहा था खुद भी देखें. फिर उन्होंने एक नक्शा बना के भेजा मुझे. इसमें जो वेबसाइट जो बड़े शहर हैं तो यकीनन 23 तारीख को चांद नजर नहीं आ सकता.
लेकिन जो इन्होंने नक्शा बना के भेजा है उनके मुताबिक इसमें बाज़ इलाके हैं फॉलमथ और पेंजेंस और हेल, ये इलाके हैं जहाँ आँख से 23 तारीख को चाँद नज़र आ सकता है, और अगर किसी मुल्क के एक इलाके में चाँद नज़र आ सकता हो तो बाकी जगह भी ईद की जा सकती है। जो मुसलमान ममालिक में रोयत हिलाल कमेटियाँ वो भी इस तरह जायज़े लेती हैं। तो बहरहाल इस जायज़े के बाद 2-3 दफ़ा दोबारा जायज़ा लेने के बाद यही फ़ैसला है कि इंशाअल्लाह ताला ईद इतवार को होगी 24 तारीख को। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.